Aphrangsi pini ilitum Lumbajong constituency along lo, lapen ilitum Central Committee along dome alangli treasurer lo. Aphansi neli man pi ingtung alangli Rajen Timung aphan. Ilitum labangso kadokave kachetongji aphan alangli labangso asai kedeng pen itum ta kachetong longpo. To tangte, nelitum nini aphrang tame labangso eviction, aron re pen eviction keklem, laso along nelitum theklongsi nanglitum along nangkahumri ko prapji aphan bor-ilo. Puvoiphit sitame nelitum menmen asai kedovoi ajok nelitum arnisi nini kelet kedokoklo. Sita pini abangke nelitum thang nangvanpi mo ave sita ajat no ilitum hadak chethekdam longphrong nangji ilitum Karbi atum, Garo atum, kadokave atum kesung kelak kopima kepho labangso alamsi nelitum vanglo. Lasi aphrangsi abangke lahenlo, eviction keklem vek nangji athai abang council atum klemdam thekthe amat, la konatma itum inglong aso atum kedo, Karbi atum rong kachokim athai, konatma Garo atum rong kachokim athai, konatma Rengma, Kuki atum, Mech Kachari atum rong kachokim athai, lahaihui along eviction keklem asai abangsi latum denglemdet. Non dede chu ningkan hini aphrang tame hala Diphu along tame rong, arong amen pi me-o? Rongpangthir. Rongpangthir. Rongpangthir along eviction keklem tame hadak ta thang ning joino non ta. Halaso ahut kipu ke non tongsekot ma judicial a-office mate ahem kaparjappo pu. Non pu anta office ta kim ta kim ke. Anta haladak rong adon throk, 36 ne ko-an ne arat atum aphan eviction klemdet. Alanglitum dak tebok terai atum kali. Ha Sonitpur, outside Sixth Schedule angkang pen, hadak longle kacholongdun thekthe atum, halatum si dak nangkedo. Halatum tame chekat thu nanglo. Ha apadu kedam thu nang Sonitpur, si alangtum kedam thu nanglo. Lason thakthaksi ilitum ahok lo do. Ha Manipur along ta aphrang ke Karbi do. Aphrang ke do. Ha NC Hills ta do. Alanglitum aphan anta ilitum ke kapangrum nangji atum lo. Dak Karbi Anglong henlo ahempi lo pulo. Dak henlo itum longle kethenei lo pulo. Anke ladak pensi ilitum phlung thu bom pulo tangte ilitum konatlo kedo lang. Kalima kalang di. Nombor isi alam lo ma di. Non ilitum Karbi Anglong pen angtan ke nohok ta ilitum ekeng pak kachibidamji athai ta ave. Nanglitum jongsi kachubai pulo tangte pendam ardap nanglitum Guwahati damtha. Guwahati dam pen nanglitum a-gate chongpura nanglitum lutdamtha. Halaso gate arlo nanglitum kengpak chibi longle. Komat arleng lo nang pusi bang nang-arjuji. Ako nang-arju ta nang-arjuje. Bang CC camera pensi nanglangdetji. Lake konane amonit lake netum chini dak kengpak tang chibi longle. Di. Non ilitum ladak bang lapu kali. Ilitum longle dolang kedovong aphan ke, inglong sodet kerengji aphan ke. Ilitum longle dolang. Lapen ilitum kedo ke lake thengpi thengphrang pen cheraplo. Komatne aber be atum jongsi, be asangho atum jongsi rong chosenglo pulo tangte, labangso arong ke lake tharve jangphong evekji, kove bithi evekji. Kalima kalang? Kalang. Thengpi kepan kali, itum thengpi kepangreng. Thengpi kepakhai. Ilitum kheti pensi ilitum cheraplo. Thengpi thengphrang pensi ilitum cheraplo. Halaso apotsi ilitum abangke forest arlo le do ta kanohok ta ilitum theklongle. Lasi Government of India pen tame ilitum aphan ajakong pilo, asa hala Forest Dwellers Act 2016 ne, 2006 mayong, halaso ahut aron papass lo. Je tribals atum ke forest arlo tame do-un sita, latum tame kopine ason building thepo thepo kekimji ajakong abangke labang pipe. Sita non ason Assam type ahem jongjong, ingdai ham ahem, phelang ahem, kachokim ajakong itum tribal atum do, halabangso aron along ta. Halaso aron ke itum aphan nangsemar pilo ke. Halaso aron pelonte itum do-un longpo, dolong nangpo. Kali mati? Kalang. Non abangke ilitum aphan thengpi thengphrang kelang, forest kelang department do, forest department atum. Alanglitum thengpi kachonghu sung-i ra. Thengpi nangchonghu-i pulote rong asor theklonglok-i ke di. Kali ma? Laso nangketheklonglok apot henlo rong pen latum aphan phlung nangpo, ilitum ning hang aling thengpi chonghu longpo. Nini nithom aphrang ta dak pen thengpi roipon di. Thengpi roiponpo ke di. Anta lahenlo. Lasi laso department abang, forest kelang department, Tuliram Ronghang mate alangli komat ma in charge kipi, labang nelitum rat aphan nangpaklar tha. Je forest department thengpi tong keraiji ma, habit tong keraikomji ma, labang nangpaklar pame tha. Jongsi habit thengpi thengphrang jongsi kerai vek department pulo tangte thengpi ke nang palang mejot thengpi vano. Dei, pini arni konatlo itum ke theklong, theklongle. Echit ta mane rubber bagan si theklong. Thengpi an pilap pen ha Bogoria bagan si itum theklong. Lahai hui si alanglitum keklem. Lasi nelitum nombor isi pu ingtung abangke forest department in charge nelitum aphan lam klarang nangpaklang. Nangtum jongsi ahok ahak thengpi kelangji atum pulo tangte lang pamenon. Seta la thengpi kachonghuji aphan, rat atum aphan witness nangpatheklongledetji aphan kephlung chot ke nelitum nangkroikre. Lapen jongsi nanglitum department atum jongsi thengpi chonghubom te, la konat ma beat office kedo. Dei, hala beat office along kedo thengpi gari nangtum kenepdun, a gari athengpi kenepdun, hala lahai hu a case abang pini arni si withdraw non nangtum. Athema nangtum department masi thengpi kachonghu. Department pen masi nangtum thengpi kapakrep, thengpi kerot akam nangtum klempon rong. Lahenlo. Lapen second angdeng neli pu ingtung abang lahenlo. Ilitum tribals atum tame jong no jat akhiti le klem tame, ilitum thengpi thengphrang kipi asai abang itum klem-un nangne. Athema thengpi pen ilitum kedo kethak mate ilitum kerengji aphan ajakong cheraplo. Thengpi along pen ilitum isi atomon puloma puji piloma oxygen pulong ilitum. Echethe kevangvoi aphan hedi thengpi along pensi ilitum kelong. Erong athengpi along pen bang 24 kereng-i ajakong do pusi scientist atum ta paklarponlo. Labangso thengpi erong do bang 24 aphan ilitum aphan oxygen nangpibomlo. Ilitum dak pen kapatet thu atomon lake carbon dioxide pulo. Carbon dioxide pu kali sign are